Kaza ulazi u boks broj 5. Drive King treba da uđe u boks broj 6. Disco Beach treba da uđe u boks broj 7. Drive King se polkuje. Njega. Sa Perovićem. Disco Beach osobe napušta startnu napravu i Melodija Darka Filipovića Pilketa je pušten 10. po redu. Dobro startuje Caravaggio, ali što sa velikom akortom čini Disco Beach. Caravaggio, Disco Beach, Notrva, Caravaggio, Disco Beach, Notrva, Markaza, Picasso, Blue, Drive King, Owen Sear. Trku vodi Caravaggio, druga pozicija Disco Beach, ali Disco Beach želi čelo. Disco Beach izbija na lidersku poziciju u ovom nadmetanju. Disco Beach, Caravaggio, Notrva, Markaza, Drive King, s njegove desne strane Picasso Blue, kroz sredinu, Owen Sear. Trku vodi Disco Beach. Disco Beach vodi ovo nadmetanje ispred Notrva, iz uza galopira Caravaggio, s polja ide Markaza, na petoj poziciji galopira Drive King, potom Owen Sear, pa Picasso Blue. Dužina ispod, dužina i priča konkurtela prednosti za Disco Beach u odnosu na Markazu, sada je to dužina i po, potom Drive King koji je na sačima Markazi, pa Caravaggio, dve dužine, pa Owen Sear, potom Notrva, pa Picasso Blue, prsko vodi Disco Beach, krenuo je u pošteru za njime Drive King. Disco Beach, Drive King, Markaza, Srb. Preskače prelaz Caravaggio, peta pozicija prve krvača, opomene dobija Owen Sear, potom Notrva. Pola dužine prednosti, digao je tamo bična Drive Kinga, Milan Popović i sutra Disco Beach. Sad se dao uteranje Gornje Đorđe Perović. Disco Beach ili Drive King, diže Beach Milan Popović. Diči ruke Đorđe Perović, okreće se preko levog ramena, Disco Beach u malo treba, Disco Beach i Drive